Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Ингье сентябрдин варзни акъатзава, бегьерар кӀватӀзава чи агьалийри. Исятда чун алазва районда кардик квай ичер кьабулдай пунктунал, инал виликан консервиярдай заводда ичер кьабулдай пункт ава. Гьа ихьтин пункт мад ава чи районда. Къе и кӀвалах ина гьикӀ тешкилнаватӀа, гьихьтин къиметар аватӀа ва санлай кӀвалах тешкилнавай гьаларихъ галаз чна куьн танишарда. Ичер гьина хкизва? А, испик ичер ава? А, ну, испик ава. Ичер ава гьанра, гьа патара? ГьикӀ хтана? Ирид мешок мад ава? Инсанриз чизва гьа ичер? Хабар аваз, я? Ругуд мешок хтана касди. 210 килограмм хьана, ина акъваз вунни. Вунни хьана. Рази яни гьа къиметрал исятда авай? Рази я къиметрал. Са къимет, икьван гекь къимет авачир, 5 манат тир, гила къе 7 манат атана. Халкьдиз кепек жеда, налогар гуда, ци пул гуда, пекер пул гуда, халкь патал хъсанзава. Гьинрай хкизва исятда ичер? Чаз Кьасумхуьрелай хкизва, СтӀалдай хкизва. Ахпа патарилай хкизва, Магарамкентдин райондай хкизва чаз. Хкизва, совхозрай гила хьана, советскийдай хкизва. Ну, исятда ци ичер тӀимил авай йис яни? ТӀимил ава, тӀимил ава, ичер тӀимил ава, чи патара тӀимил ава ичер. Маса кьабулдай чкаяр авани чи? Маса авазва, Схаздан кьабулзава, ина Ярдални авазва кьабулдай чкаяр. Пуд чка ава чна кьабулдай чкаяр. Адан еридин патахъ вуч лугьуз жеда куьне кьабулзавай продукциядин? Чна гьабур хтахзава Дербентдиз. Алака. КӀвадарнавай ичерни кьабулзавай? КӀвахьнавай ичер кьабулзавайди, кӀвахьнавай ичер, падалица. Гьабур чна хтахзава Дербентдиз, коньячный комбинатдиз. Чи машинар ава чаз, гьабуруз хтахзава Дербентдиз. Сокдиз. Квез хийир жезвани гьадакай? Чаз хийир, чаз чи фирма авайди я, фирмади гила чаз ам ийизва, чун зукьуна как заготовители, ну, за приниматься, за гьадал за вас. Гьи фирма я? Устаев? Устаев Роберт Мирзабекович. Устаев Роберт Мирзабекович. Кьасумхуьрел и пунктуна заготовитель яз кӀвалахзава. Заготовитель яз кӀвалахзава. Йикъа гьикьван вахтундал квевай са машинди пар кӀватӀ жез? Кьве югъ, пуд югъ жеда чи пар кӀватӀиз. 12 тонн язни машинри, ине, ну, яна гьазурнавайди я. Ана линия чӀурузвай машин акъваз хьанва. Ине запас машин авай чи. Герек хьанва сразу. ИчӀерни, инсанри ичӀерни 1 минутда, ичӀерни хъфизва, къахчун чпин наличный пулни. И сар зи рикӀел алама 3 манат, 4 манат тир, гзафбур наразивилерзавай тир, вот, ужуз я лугьуз. Исятда гьикӀ лугьуз, инсанар рази яни? Лап рази язва, 7 манат хьана, гьамиша чан стха гьакӀ кьабул я, чухсагъул за. Лап рази инсанар. 7 манат им гьич тахьай кӀвалах историяда. 7 рубля. Тахьай 3 рубля, 3,50 тир. Исятда 7 рубля я. Пад ктӀайди хкизва. Хквашна за пад ктӀайди, лап чарабур хкимир. Халкьдиз квез 2 кепек хьуй, хкваш ичер, кӀвахьнавай ичер, гьакӀ варан за районда. Хкана завод я, квез пул жеда. Сагърай, агалкьунар хьуй. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй, квез мутада, чухсагъул.